ole ole mim sarai sa zo taboka hey bike yan silfai ya ber ngang mai full line ni lo masela track khan pu hu ve de ngai wang nei a po thei lu khu thei lu to ka n2 te tan le a rider te tan po han ram thin an pu hu hai chi pom noel me tu na han ati ra bo han fog oil te kha ali ka tun tum mim sarai chu ka tlan na ve de ne ka bike te ka ti che ve ngai ni an diak zia he no lama ber zia race ni a khanin kasil ngal pe lova a chira he lo khon to em lo khir tha em to mai le ngala tang het don ani en la mo hai chir khon li as sprocket welding chop le hal chon ka bike hi dai anung hi 48 tit sprocket racing sprocket khan vo ve ngota 2v a chon lo fu chi lo ni top end kha top speed kha min first gear an launch thaya ai ngani first gear thui ta kan tlan de la second gear a pok lo over rev man to thina 2v le 4v chelo in thlau khop mai then pressure washer hi kan kol ve mai mani ina hi anin kan a phu da na spray da kan thak do le kan hi kan riat ve mai tan chon a body paint om nai rong kai na sim hi chu pressure na dewa ka chi khan ni lo rong te khok the clear te khok ve the ti han a phu ser chi dar chi han kan phu pa da mo chuan ni thil pakhat le chu radiator hai chu 2v vs4 version khani oil cool radiator kha om ve lawa ta hi chuan oil cool mang chi ho kha chu a radiator te kha direct in lo phu tir nge sil na khan en uluk tur uluk dewa en tur radiator ha phu chi mi alawani hi a radiator fins kha a koi chuan no a koi chuan a cooling kha ti boi ve kania hi liquid cool thawa phei chuan hei tube te no R15 te pon radiator kha direct hei tu na a phu na chi ka dang hian ke hen radiator te han phu top mai zelania pressure washer ania ming hi om je bera chuan na lo te phu ni lo a phu hi an na lu tuk a phu hi na lu tuk concrete cement nei metal rod te po phu khok thei kan hre thawang yong jon radiator kha mi aluminium fins nem lu tuk ha phu chi ni lo ni than chu i coolant po om renga overheat reng thau kan ti theng mo ka ti nga cooling fins kha radiator kha che thei ni kar thleng pon aniam dai ra phu tir mi alo tur ni chu kan soi ve du rim me ka sil na video ka sil lai ka ru me chu chir hian khon ne khopa mo alo khir vek do ka ti hu phota a then te be ju a re tha lei thei lawa ka ti atlas tha thei lawa hi ha body paint china chon a phu sin chin a phu zelani chuan thir tak ang le ka tiang khok tur lo chia khan a phu na chi ka manga chuan bike hi han sil hianin du phu nga thi chi lawa air intake lampang phu chiam te mo ki an hoi han kha ka an na chin ka phua an god guard noi ka rong ka ha a khok thot mai ka tiang tha a om the mo ti han adjust le adjust te a khok lo dorin chong ka sayang khan airbox lampang hian phu chiam zela chuan airbox chu hen tui hi lu thina ka sil zo lim hian anung tha thei lo te kan ti thini airbox a hian tui te lut ve the tin throttle body ate kang air intake pipe thum an tu du phu ngot hi chi lo ni bike chu mo i film korangai bike sil tu te a sil na dor te ko kan lo nei mai the chu riat ve mai me a ke my experience a tringa soi ve ni chu a phu nei film korangai lu to ka mo noi ka hi khir nia chir alo khir ve na sala khir man lo ba chir dia kha a phu sum mi chu nuam kop mai ni han adjust le phu na chi atla ve ho kop mai ni nim sa res ka nuam mai a soi no 2v ni 2v le 4v tle man han tun ve de boka inga mo khang nen ka chon chance kha ka lo nei lo zia kha ka riat pha mo
2 วีและ4 วีจุลอินเท้าครบมาเฮลเมตแต่พอจีรินินผูกไว้กับเฮลเมตแต่พอ pressure washer ไว้กับให้เอาเลือกเกี่ยนสาบอนตุยนี่เลยสาบอนตุยจนนี่อัดเลยที่แล้วที่เรเวทอินก็เสียเกมบีกาจนเคลียร์สาบอนตุยที่กับมังฟักตัวเราเจนกับผูไฟตุยลองอินอันนั้นลุตุกลวินมากับผูนะครับ pressure nozzle ก็จัดเซลนี่ก็สิลายนี่มาตัวไหลไปทิ้งไว้นี่เองอันเชียนนี่เราเตะเช่นมีเตะไล่เราผูเขามีแกะกัลเตกันเราผูเชี่ยมเทจวันนั้นสอนเสียละไงนี่เรากัลวันจะมีกัลตั้มครบไหมนี่นะช่วงปะผูแวกไหมเนี่ยยันเราหุ่นหุ่นก็คุมเลยกันเรามาจะคุมเราก็มาแต่จนได้กินดีไซน์ยันนี่พอเราที่ทรัพย์กันเห็นไหมแต่บูดปะกับฟอกออยล์ลีกบูดดิ่งแล้วมากายแวกนี่ออยล์คีไฟเทียบางจุบบูดที่จอนี่อัดล้างปุยนะชุ่มที่จูก็ที่หูไงเราเดี๋ยวปอนเชี่ยที่กับผูโดนนะชุ่มนิสาผูจีนี่บ็อกซี่เรามานิสาผูคันนี้พลาสติกเวลเต้อะไรแต่เวลเต้ขี้ดูเราลุตุกันเราเช็ดดูลุตุกันเพรสเซอร์นั่นเดี๋ยวจะผูลุตบตบมันออยล์คีไฟที่ตัวเรากันไงเวลามาจนออยล์ละกันเราดิ่งละมาดิ่งละฟอกจอค่ะออยล์ละค่ะลีกสัตว์เลี้ยปนเลยเช็ดลีกปนเลยอารมณ์ปั๊มชัวก็ฟาร์เก็บเกี่ยวกับจู่ๆกัดหลานปากกันบูดดิ่งละมาแค่นั้นอารมณ์ฟาร์เพย์ตามอ่ะมินกัดหลานปอกานินสัตว์เดย์กัดหลานปอกานินก่อนอะไรแบบมินทิ้งกัดที่แรงฟอกออยล์เขาเราเคลมตัวจนอาริบุกบุกหาปตอมปปจำปกันจำช่างงตัวเราเนี่ยracing เวลเทียมเราเละโดยบักกันเองไบค์กันเนาะอันซีร์เราเวลเชเวลข้างล่างปกจักเราปกเนี่ยกันดวงปนกับลานเทจีอะไรวะเละไปกันลานเละโดนในจนเล่มิน preparation จะปอนตัวลูกเวลเดี๋ยวต่อทอดนี่จุดชวนให้เราไฟตากันผูไฟแต่ไม่กะไบค์จะบอกอะไรตลอดให้ไล่ออฟฟอกออยล์ขี้เนี่ยบอกใช่จ้ะบัลเซีย before and after นี่อะไรแล้วจนไบค์จะบอกอะไรตลอดค่ะมีจริงขัดชัวแต่พอจักอะไรตลอดแต่จนเดียแฟกไล่ชัวลิมังไม่ขั้นเลยเชี่ยมั้งไฟเวลเลยแต่เดี๋ยวเรามีรองจะจุดของพลาสติกอาร์ตไปจนนั้นของดูลุตุกันแต่คอนเวกจิระมาคอนนี่นะคอนเวกไม่นี่อะไรน้ำเราอะไรพารังไปมาอุจจกพาร์ตั้งเตียงเดียวกันตูรูเซียใช่ป่ะเจ้าวังเจ้าเนี่ยผู้วัดตัวนี้ที่ให้เตียงก็ด่าเรื่องไปจนตุยเอกดัวเจ้าวังเจ้าสาววันนี้นะกันสิลเปย์แคร์เรานี่บอลตุยลองหันผู้ไฟเวชซึมแต่ยังใช้ไม่มาดิจู่ๆนี่นะทีร์ตุยเอกดูแต่คาเฟ่งั้นบ่บูดปอไฟเลยแต่วังไม่ได้ยันอดุมมันนี่ที่เสียตอนนี้จริงๆนะครับอดุมเนี่ยวาร์เขาบอกเสียการเวทเจ็บไปการไฟเลยแต่หันไม่บูดปอคิร์เลยกันอันเจ็กอันผู้หูจุดทุรันนี่เซนอวิสไฟนอลค่ะกันตามมาสับเบอร์บอกสิครับว่าการนี้ก็เป็นบิ๊กเอ็มยังนั่นฉันใช่ไหมงานคดีคดีไม่ตุ่มวิดีโอจะไปเสียวิดีโอเขาเนี่ยไม่มูนมินติเท่ากับไปใช่